Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, tau ntev lawm kuv tsis tau tuaj ntsib nej. Hnub no ces kuv tus hlob lawv yuav ua qhov me nyuam nyuj dab, ua li ntawd kuv yuav los thaij daim chiv no tuaj ntsib rau nej tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv ib tsoom phooj ywg, xyov nej noj nyob li cas, nej puas nyob zoo, tshwj tshwj xeeb tshaj plaws thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo na. Lub sij hawm no ces kuv yuav los thaij qhov hlob lawv ua nyuj dab no es tuaj ua daim chiv no tuaj ntsib kuv tsoom phooj ywg sawv daws. 13 txig, peb ntsau no ces peb ntsau ces ntsauv tom no, tom uas lub nyam tsev. Thaij rau sawv daws pom. Cov no ces cov Hmoob Vaj Soob Ntxhee, Hmoob Vaj Me na. Ces nws tsis muab thaij rau sawv daws saib no, muab tsom rau sawv daws saib no. Ces nws saib laug cuam tes, cuam xis los xis cuam laug no, nws ntsia nws tsis paub. Zoo hno plab na thiab. Tso qus lub tau lub tau. Yog tus ua no ces yog tsis ua kom tu na. Tso kom ncaj nws txim. Nej cim li cas? Xis ces yeej tuaj li no ces laug ua ntej na, ces kuas na. Tso li tom no, tom no, tom no, tom no. Nej ntsia, ntsia meej no ces cov twg nej ntsia yog nws tso sib cuam li cas no ces txim ua li no no ces cov ntawd ces txawm nyob rau lub teb chaws twg lub zos twg los cov ntawd ces yog tsev neeg na. Maim xis ces xis tuaj tom no ces quas thiab. Lawv twb maim xis ne ces xis. Yog, yog. Tom no, tom no. Nws vau los tsum na. Nej ntsia no na. Ces npaj no kuv yuav muab tso rau saum YouTube na. Yog leej twg cov txim thiab ua nyuj dab yog ua li no no ces cov ntawd yog tsev neeg ntawm no tsev neeg na. Ces yog nej nyob rau lub teb chaws twg lub nroog twg los nej pom cov txim no lawm ces cov no yog tsev neeg ntawm no tsev neeg no. Qhia no rau phooj ywg sawv daws na. Hnub no lawv cov kwv tij no lawv ua li no ces kuv yuav muab thaij tso rau saum no na. Yog leej twg muaj tus dab qhuas thooj li no no ces nej yog tsev neeg na, nej muaj dab tsi sib hu xov tooj sib hlub na, tsev neeg no na. Tham rau nej sawv daws paub na. Ces yog kev cai ces lawv ua li no li no li no na. Kuv muab thaij laib no ces kuv yuav muab tso saum no rau sawv daws saib os. Cov hluas nqa ib tag tawm nrad los rov ntawd ntsis sub ntawd me, tsis rov tawm txog. Tsis yuav hau cov ua hauj lwm no, txiav muab cov no los ua.